Selgelt. Nii et hakkame pihta selle teise konsultatsiooniga, mille pealkirjaks on siis eksponentvõrrandid. Ja kui ma tuletan meelde, et mis võrrand on eksponentvõrrand ja kuidas te teiste võrrandide seast ära tunnete. Ja kui ma kirjutan siia nüüd mõned võrrandid. 2x plus 3 võrdub 0-iga. 2x plus e võrdub 0-iga. 2 astmes x miinus 3 e-d võrdub 0-iga. 2 astmes x on miinus 7. 2 astmes x on 16 ja 2 astmes x on 1. No ja paneme siis 2 astmes x on 0 ka veel. Nii. Missugused võrrandid nende hulgast on eksponentvõrrandid? Kuidas te tunnete ära, et tegemist on eksponendiga? Eksponentvõrrandil on otsitav kus kohas? Astme näitajas, jah? Ehk astendajas. No, ei ole see esimene ju, näete. No, mingi ühegi trikiga see ei ole eksponentvõrrand, jah? Ei ole see ka. Kuigi seal arv e on, eks ole, tundub, et ei tea, nüüd äkki on midagi huvitavat, ei ole. Kas järgmises on astendajas tundmatu? On küll. Nii, järelikult eksponentvõrrand, eks ole. Järgmine võrrand on ka eksponentvõrrand. Kuigi me ütleme kohe peast ära, et sellel võrrandil, kas saab lahendit olla? Ei saa, sellepärast, et positiivse arvu iga aste 2 astmes x on alati nullis suurem, sõltumata x-i valikust. X võib olla positiivne arv, negatiivne arv, null, mida iganes. Ja? No ei saa olla, see võrduse kehti. Nii, aga ta on eksponentvõrrand, jah, aga ta lahendit ei ole. Kas järgmine võrrand on eksponentvõrrand? No on küll, eks ole. Ja te näete kohe, et kuulge, 16 on arvu 2 mitmes aste. Ma peast kiiresti kohe. Neljas aste, ja 2 astmes 4 on 16. Järelikult x on 4. Rohkem lahendid ei ole. Nii, on eksponent võrrand. 2 astmes x on 1. Vaat see on nüüd fakti teadmine. X saab olema 0. Iga arv astmes 0 võrdub 1-ga. Ei ole siin pika mekitamist. 2 astmes x võrdub 0-iga. Sellel võrrandil ei ole lahendit, sellepärast, et vaadake, me eespool juba kirjutasin. 2 astmes x on iga positiivse arvu, mis tahes aste on alati positiivne. Ja? Järelikult eksponentvõrrand on, aga lahendit ei ole. Nii et eksponentvõrrandi tunneb ära selle järgi, et tal on astendajas on tundmatu. Eks ole? Et see on midagi ära ei puserda. Nii, ja nüüd hakkame vaatama. Esimene võrrandi liik on kõige lihtsam. Kui on näiteks 3 astmes 3x miinus 7 ja see võrdub näiteks 81-ga. Aha. Astendajas on tundmatu. Järelikult on eksponent võrrand. Siin ei ole kahtlus. Aga vaadake nüüd seda paremat poolt. Kui on selline võrrand, kus on vasakul pool üks liige ja teisel pool on ka mingi kas üks liige või mingi arv lihtsalt. No siis ei saa nagu eriti palju variante olla. 81 on, kas see on arvu 3 aste? On küll. Mis astmes see on? Astmes 4. Järelikult kirjutame näete 3 astmes 3x lahutada 7. On 3 astmes 4. Ja nüüd vaadake. Astme alused on meil võrdsed. Järelikult astendajad peavad olema ka võrdsed. On ju nii, jah? Nüüd oli see pilt siia, millegi pärast seda ma ei taha siia. Nii. Ja astendajad on ka võrdsed, eks ole? Ja järelikult siis, mis siis on? 3x minus 7 on võrdne 4-ga. On nii, jah? Viime selle 7 üle, 3x on 11.
ja x-i väärtus on 11 kolmandikku. Saime x-i kätte. Ja nüüd enda rahustamiseks loomulikult, eks ole, tuleks teha siis lahendi kontroll. Võtke nüüd see 11 kolmandikku ja pistke siin esialgses võrrandis x-i asemel. No arvutame ära vasak pool, mis tuleb. Kolm astmes. 11 kolmandik on x, nii et tuleb kolm korda. 11 kolmandikku ja lahutada 7. No see on peast arvutamise ülesanne. Kolmed ju taanduvad peast, eks ole. Tuleb astendajasse, tuleb 11 miinus 7 on 4 ja 3 astmes 4 on 81. On nii, jah? Nii et ja see võrdub parema poolega. No ja ma ikka räägin alati, et eksami töös panete ilusasti kirja vastus. Vastus x on 11 kolmandik. Kes tahab hirmsasti kirjutada sega arvuna, eks te kirjutage, aga seda ei pea tegema. Et võib jätta liigmurruna. No, liigmurruna nägite ise praegu kontrollimine olga lihtsam, kui ma teen sega arvuks, ma pean sega arvu tegema teisendamas liigmurruks ja nii edasi. Et see, seda tüüpi võrrand, eks ole, kui see vasak pool on selle parema poole mingi aste, siis on juba lihtne lahendada. Aga võtame nüüd sellise variandi. Et võtan nüüd kaks või natuke lühemat. 6 astmes x on 60 ja 5 astmes 3 plus x on 100. Võt nii, kaks sellist väikest võrrandit. No nüüd te ütlete ju kohe ära, et kuulge arvu 6 mingi konkreetne aste, no mida me peast teame, ja? Ei ole 60. 6 astmes 1 on 6, 6 ruut on 36 ja 6 kuup on juba palju rohkem. Ja? 6 korda 6 korda 6, 216 on. Ja? Eks ole? Nii et järelikult ei tule sealt ilusat vastust. Mis võttega me seda võrrandit lahendame? Ainult üks võte on see, mida mis meid päästab. Logaritmimine. Ja? Eks ole? Me võtame siin mõlemalt poolt logaritmi. Nii, logaritm 6 astmes x-ist on logaritm 60. No vasakul pool on positiivne arv ja paremal pool on positiivne arv. Me võime logaritmi võtta. Kui kaks arvu on oma vahel võrdsed, siis nende logaritmid on ka võrdsed. Ja kui logaritmid on võrdsed, on ka arvud võrdsed. Nii et mõlema pidi. Mis omadus oli, vaat eile me rääkisime, kes eile siin oli, eks ole? Millist omadust me logaritmi puhul just saame kasutada siin? Kui me võtame logaritmi astmest, siis selle astme näitame saame tuua siia ette. Tuleb x korda logaritm 6 on logaritm 60, ja? On nii. Ja siit saame kätte x-i nüüd. X on logaritm 60 jagatud logaritmiga 6. On nüüd. Kas see asi läheb lihtsamaks? No kas seda saab lihtsustada? Kas logaritm 60 jagatud logaritm 6 annab midagi seal veel teha? Mõistlikult. No logaritm 60 saab kirjutada 6 korda 10 ja siis panna summana, aga kas see teeb lihtsamaks? No ei tee. Et võib rahulikult nii jätta. Võtame nüüd kalkulaatori ja selleks, et, no, et kontrollida, kas see asi peab paika. Võtame logaritm 60, jagame logaritm 6. Ja kirjutame näiteks siin 4 kohta peale koma. Lihtsalt see on praegu kontrolli mõttes, eks ole, et me saame selle x-i väärtuse ligi kaudu. Seda me eksami töösse kirjuta. Eksami töösse paneme selle vastuse. Aga lihtsalt, et kui me tahame kontrollida nüüd, võtame 2,2851 ja
noh, mõni kes ta panna paneb, näegel 5-1, sobib väga hästi. Ja võtame nüüd arvu 6 sellesse astmesse. 6 astmes 2,2851. No minu kalkulaator annab 60 ja siis tuleb veel 3 nulli. Tuleb. Aga see näitabki seda, et meie vastus on õige. Eks ole? Ja jätamegi selle vastuse täpselt sellisel kujul. Nii et 60, ma oleks võinud võtta seal veel kohti peale koma, aga no, nolliks ka minna ei ole mõtet, eks ole. Aga väga vähe neid peale koma jätta ei tohi, siis tuleb see viga, noh, relatiivne viga tuleb natuke liiga suur. Nii et näete klapib ilusasti. Jätke meelde. Ja võt, see on nüüd see, seda tüüpi võrrand, mis võib tulla siis ette, kui on näiteks eksponentsiaalne kasvamine või kahanemine. See on see auto hind langeb. Maja väärtus tõuseb, eks ole, ja seal võib tekida selline võrrand. Kuulge, mis me selle parempoolsega teeme? No, analoogia põhjal nüüd. Meil on kaks varianti tegelikult siin. Teil on ju astme näitajas on summa. Te võiks ju kirjutada vabalt 5 kuub. Korda 5 astmes x on 100. Nii. Jagame, no 5 kuup on 125. Jagame mõlemad pooled 125-ga. Saame 5 astmes x on 100 jagatud 125-ga. Siin saab ilusasti taandada. Millega? No, see on 100 ja 125. Millega taandada saab? 25-ga ilmselt, jah. Ja tuleb 4/5 ehk 0,8. 4/5 on 0,8. Ma panen selle võrrandi siia kirja. Nüüd näete, 5 astmes x on 0,8. Võtame jällegi mõlemalt, näete, täpselt see samasugune võrrand nagu vasakul. Võtame nüüd siis mõlemalt poolt logaritmi, ma jätan paar sammu siin vahel, ma kõiki asju kirjutama ei hakka siia. Panen siia lihtsalt, et nagu oleks mõned read siin veel, aga tegelikult ei ole. Nii, ja tuleb x korda logaritm 5s siis on logaritm 0,8. Eks ole, võtsin logaritmi ja tõin selle astendaja, x tõin siia logaritmi ette. X on logaritm 0,8 jagatud logaritmiga 5. See on, sellega ei ole rohkem vist midagi teha. Ja? Ja nüüd arvutame jällegi välja ja siis teeme selle kontrolli, vaatame, kas klapib. Logaritm 0,8 jagame logaritmiga 5. Pange tähele, see on negatiivne arv. Ja? Nii, miinus 0,1386. Ja nüüd võtame selle x-i väärtuse siit siis. Ja pistame sinna esialgses võrrandis x-i asemele. Nii, tuleb 5 astmes. Ja kolmest lahutame ära siis. Kolmest lahutame 0,1386. Ja minu kalkulaator on tulemuseks 100,0075459. On nii. Klapib järelikult, klapib. Vaat need on need nulltaseme ülesanded, mille puhul üldse niimoodi, noh, kui kusagil selline võrrand üldse tekib, eks ole, siis ei tohiks nagu mingit teemat olla. Et. Aga ma enne ütlesin, et seda saab teistmoodi ka teha. Ma teil ongi küsimus ja pange see võrrand kirja, proovige teda teistmoodi teha, aga enne klaarime ära, mis see teistmoodi tegemine, kuidas see välja võiks näha. Kas me mõlemad poolt kohe võiks logaritmida? Ma panen see küsimuse teile, pärast klaariti ise ära. Küsimus on selline. Kui ma võtan sealt esialgsest võrrandist kohe logaritmi, kirjutan logaritm 5 astmes 3 plus x. Nii. Ja see võrdub logaritmiga 100, mis on muidu väga hea arv. Eks ole?
logaritm sajast on ju kaks, logaritm kümnest on üks, logaritm sajast on kaks, logaritm tuhandest on kolm. On nii, on küll. Ja te saate sellise väga iluse võrrandi siit muide. Näete, et logaritm 5 astmes 3 plus x võrdub 2. No ja mis nüüd siis? Nüüd on küsimus, kas me selle 3 plus x võin selle logaritme ette tuua? No kui me juba hakkasime lahendama, siis teeme ära. Vaatame, toome selle 3 plus x logaritme ette. Logaritm 5 võrdub 2. Nii, nüüd tegi huvitav küsimus, mis saab edasi? Mul on vaja ju x kätte saada. Mis oleks järgmine samm, mis oleks nagu selline ratsionaalne, et ma saaksin x-ile lähemale? Logaritm 5 on ju mingi arv. Jagame mõlemad pooled logaritm 5-ga. Siin ma saan sellest või logaritm 5-sid vasakult lahti. 3 plus x on 2 jagatud logaritm 5-ga. On jah. Eks ole? Ja viin selle 3 üle. Nii. Ja x tuleb 2 jagatud logaritm 5-st ja lahutatud 3. Nii. Tore. Vastus on kole. Eks ole, aga vaatame, mis see tuleb. Kas ta tuleb sama? 2 jagatud logaritm 5-ga. Nii, lahutame 3 ära. Miinus 0,1386. Kas tuli sama? Noh, võrrelge. On ju. Millise lahendusmeetodi valiti, ise teate, eks ole? Kas teete nii, nagu me tegime esimeses selles lahenduse pooles või siis teete nii, nagu on praegu näitasin? Nii. Ja siin loomulikult igasuguseid muid variante on veel. Nüüd. Selleks, et eksponent võrrandeid normaalselt lahendada astendamise valemeid, need kõik valemid, mis on seal eksami viikus ise ka nädal esimesel. Et astendamise valemid peab peas olema. Sest muidu ei tule sealt midagi head välja. Et te lihtsalt ei saa need võrrandeid normaalselt lahendada. No ma toon siin veel mingisuguse näite sellise. Võtame näiteks sellise, et 2 kolmandiku astmes miinus 2x on võrdne, mis me paneme siia. Ma mõtlen seal nii 16-ndiku näiteks, jah, selline asi. Tore. Eksponent põrrand igal juhul. Mis nüüd võiks teha? Vaadake, seal on üks halb asi veel, seal on see astme näitajas, näete, miinusmärk ka. Kuidas me saame astendajast miinusmärgist lahti, kui on murd? Ma seda võib minna näiteks vajaga teil avalduste puhul seda teadmist. Tuletan meelde. Kui on murd, ja negatiivne astme näitaja. Kuidas ma saan kirjutada selle sama murru niimoodi, et negatiivsed astme näitajad ei ole? Keeran selle murru teistpidi. Ja? Eks ole? Tuleb B jagatud A-ga astmes N. No ma enda ütlesin, et negatiivne astme näitaja on pidasin silmas seda, et N ise on positiivne arv siis. Nii et see võt niimoodi saab lahti sellest miinusmärgisse. Aga kuulge, kas me siin võime niimoodi teha? Et ma pööran selle värgi teistpidi. 3 kahendikku ja siis muudan selle märgi plussiks. On 81 16-ndikku. On nii. No ilmselt on. Nüüd pange tähele, vaadake nüüd seda vasakut ja paremat poolt. 3 kahendiku ja 81 16-ndiku. Seal on ilmselge vihje olemas.
Teil on murrujoone peal kolm vasakul pool, murrujoone all kaks. Paremal pool on 81 ja 16. Märkate midagi? 81 on arvu kolm mitmes aste. Noh, mitmes aste on? Neljas aste. 16 on arvu kaks neljas aste. Järelikult ma saan kirjutada, ma jätkan kohe siit. Näete, ma kirjutan, et see on kolm astmes neli jagatud kaks astmes neljaga. Ehk kolm kahendikku astmes neli. Vaat mida ma rääkisin astmete valemite kohta näete. Ja nüüd ei ole siin midagi teha. Vaadake nüüd algust ja lõppu. Vaadake seda kohta ja vaadake seda kohta. Teil on vasakul pool kolm kahendikku astmes 2x ja paremal pool on kolm kahendikku astmes 4. Astmete alused on võrdsed. Järelikult astme näitajad on ka võrdsed. On ju nii. 2x on 4. X-i väärtus tuleb loomulikult siit 2. No nüüd tasub üle kontrollida. Võtame siis 2 kolmandikku. Murd 2 kolmandikku. X-i asemele paneme 2. 2 korda 2 on 4, tuleb astmesse miinus 4. Vot need, kellel on sellised natuke paremad kalkulaatorid, eks ole, mis selle pedaalidega, siis saavadki selle vastus ilusti kätte. Nii, ma otsin üles ka, näete, mul on see pedaalidega kalkulaator, selle pole midagi teha. Selle saate vastu vastu, aga võtate sellise teise kalkulaatori, mis ei ole mitte Baltiama turu taga valmis ehitatud, vaid ikkagi, mis siin on. No ja töösõnaga teile made in China, ja, eks ole, või Kopli turg. Nii, võtame siis ilusti 2 kolmandikku ja võtame astmesse miinus 4. No nii, ja vaatame, mis me kalkulaator ütleb ja mulle ütleb ta siis ilusasti, et see on siis 81 kuueteistkümnendikku. Mulle annab ta küll siin 5 tervet 1 kuueteistkümnendik, aga kui ma change nupule vajutan, siis nii et reklaamin näete sellist eurokalkulaatorit. Ja. Sharp on küll selle nimi, aga on ahtlast alla. Nii, nii et tuleb välja küll, ja. 81 kuueteistkümnendikku. No, ühesõnaga hästi lihtne lugu, aga sellega peab arvestama, et sellised asja on. Nüüd natuke ägedamad asjad. Vaat kui on seal sellises võrrandis, eksponent võrrandis, on mingid summad või vahed. Ma võtan siit peast praegu. Nii, võtame kõigepealt sellise asja. 2 astmes x liita 2 plus 2 astmes x miinus 2. Ja see lugu, noh, paneme siia ükskõik, mis arvu, eks ole, ma võin panna sinna 40, ma panen 40, paneme 46. Siis nii kui nii mingit ilusat vastust ei tule. Aga nüüd on küsimus selles, eks ole, et mida selle asjaga teha. Noh, ja ikka nagu ma ütlesin enne astendamise valemit, vaadake nüüd, pange tähele esimene liige. Teil on astendajas on summa. Ehk siis, te peate selle asja ümber kirjutama, näete. Aga teil on seal eksami vihiku sisekaane veel olemas. Ja kui te seda valemit vaatate, siis see valem on kirjutatud küll teispidi, eks ole. Seda pidi, näete. Et kui te loete nagu juudid, eks ole, siis on astmete korrutamisel astmenäitajad liidetakse. Aga nüüd me kasutame seda valemit teistpidi. Kui on summa astmenäitaja, siis me kirjutame selle korrutiseks. Nii. Ja teine valem, mille panen kohe kirja, et siis ei pea siin neid valemid kaks korda hakkama kirjutama. Kui on vahe, milleks see siis teiseneb? Läbi jagatiseks ja see
peab olema meeles aastmes M jagatud aastmes N-iga. Aga selle te võite kirjutada ka murruna. Näete, ma kirjutan siia mitu korda ringi. Seda võib panna kirja murruna aastmes M jagatud aastmes N-iga. Ja? Eks ole? Nii et sõltuvalt sellest, kuidas vaja on, siis me niimoodi kirjutame. Tavaliselt selle jagamise märgiga keegi ei kirjuta, sest see ei ole kasulik. Parem on kirja panna murruna. No kirjutame ringi. Siit tuleb siis kaks astmes x korda kahe ruut. Ma kirjutan meelega praegu pikalt pluss. Ja kuna siin on vahe, siis kirjutate kaks astmes x jagatud kahe ruuduga. Ja see on 46. No nüüd võib selle ühe vahe rea siia kirjutada, et kahe ruut on 4. Tuleb 4 korda 2 astmes x pluss 2 astmes x jagatud 4-ga. Ja see on 46. No järgmine samm on ilm selge, eks ole läbi nähtav. Korrutame selle võrduse mõlemad pooled 4-ga. Nii, korrutame 4-ga. Siin on, näete, esimese liikmes on 4 olemas juba. 4 korda 4 tuleb 16. 16 korda 2 astmes x. Siin need 4 taanduvad peast ära. Tuleb 2 astmes x. Ja paremal pool on 46 korda 4. Ja? Nii, 40 korda 4 on 160 ja seal tuleb veel 24 juurde. 184, eks ole. Ja nüüd üllatav koht on see, et nende junnide kokku lugemine on poolele progressiivsest inimkonnast ilm selgelt võimatu teha. Meil on 16 kaks astmes x ja meil on veel üks. Palju neid kokku on? No mõtlete, 16 õuna ja veel üks õun. Palju on siis kokku? 17 tükki, jah. No, lähete pärast hypermarketis ostate õunu, 20 tükki ostate, siis jätkub. Nii et 16 2 astmes x ja pluss veel üks juurde tuleb 17 korda 2 astmes x on 184. Mõlemad pooled jagame 17-ga. Tuleb 184 jagatud 17-ga. No, nagu ma lubasin, et midagi ilusat siin ei tule teil. Ja? Ja seda võrrandit lahendame logaritmise teel. On ju nii. Ega see muud variantelit ei ole. Võtame mõlemalt poolt logaritmi. Ta on siis logaritm 2 astmes x-ist. On logaritm 184. 17-ku. Nii, ja nüüd selle ase logaritm näete astmest, võtame x korda logaritm kahest, eks ole, ja? On siis logaritm 184 17-ku. Ja nüüd jagame siis mõlemad pooled logaritmiga kahest, aga me võime selle vastuse kirjutada natukene viisakamalt. Kuna logaritm järel on jagatus, siis see teiseneb eilne jutt. Logaritm jagatisest on logaritmide vahe, ja on nii. Ehk me saame selle vastuse panna kirja niimoodi. Murru joon, näete, logaritm 184 lahutada logaritm 17 ja jagatud logaritmiga kahest. No nii, laseme selle nüüd kalkulaatorist läbi, teeme selle kontrolli ka, sest kujutage ette, teil on eksami töös selline üles, on teil plõrna aimu ka, et kas sa oled õigesti teinud, on ju nii. Nii, ja nüüd on selline, noh, ühe minuti pihv, eks ole, et siin lasete kähku, võtate logaritmi 184-st, lahutate logaritm 17 on ja jagame logaritm kahega, jah. Ja saame 3,4361. 3,4361.
no, see ligikaudu. Kuulge, pistame selle nüüd selle saadud x-i sinna jube kähku sinna, aga teeme osa tehtud peas. Nii, võtame siis kaks astmesse. 5, ja? 5, 4, 3, 6, 1. Ja liidame juurde kaks astmes. Võtame nüüd sealt x-ist siis kaks maha. Tuleb 1, 4, 3, 6, 1. Nii, minu arvuti on 46, 0, 0, 0, 0. Ja siis tuleb natukene seal peale ka 28, 22. Tervelikult klapib, tervelikult tegime õigesti. Üks vastik koht on siin, mida, kus kiputakse eksima. Ma näitan selle ära, kuigi tegelikult ei tohiks näidata, sest siis mõni hakkab just nii tegema. Vaata, mõnikord on, ma ütlen, et ära mine sealt üle tänava. No toh, ma ikka läheb sealt. Ja siis jääb teerulli alla. No, mis siis teha? No. Saab tarvine au minna, pole hullu. Vaata, võtame näiteks sellise ülesande. 4 astmest x miinus 2. Miinus 4 astmes x ja see võrdub miinus 16. No oletame nüüd, on selline võrrand, jah. Nüüd nähakse kohe ära, et 16 on 4 ruut. Ja siis hakatakse tegema mingisuguseid imelik asju, et kirjutatakse, et x miinus 2 lahutada x võrdub miinus 2 või midagi, mingi sellist sürrealistliku asja. Te saate kasutada ainult astmete valemeid, on ju nii. Ja kõiki tehted, mis on lubatud, eks ole, mingisugused uus asjade välja ei mõtle. Mida te sellega nüüd teete? Selle võrrandiga. Kui astendas on vahe, milleks ta teiseneb kohe? Läheb jagatiseks, nii. Näete, panen siia kirja valemi kõrvale A astmes M miinus N on A astmes M jagatud A astmes N. Järelikult tuleb 4 astmes X jagatud 4 ruuduga ehk 16 lahutatud 4 astmes X on miinus 16. Nüüd korrutame mõlemad pooled 16. No sellepärast, et siin murru on alla 16, eks ole, on ju nii. Tuleb 4 astmes x lahutada 16 korda 4 astmes x. 16 korda 16. Nii, miinus. No oot, nüüd on küsimus, palju on 16 korda 16? 256, jah. Aha, nii, 4 astmes x-ist võtame ära 16 tükki neid. Palju neid alles jääb siis? Ühest 4 astmes x-ist lahutame ära 16 4 astmes x. Miinus 15, jah, on nii, eks ole. Mõni ütleb, et ei saa lahutada, millalt üks ainuke on, kuidas ma 16 ära võtan. Jah. Saab ikka lahutada, me lahutame tuimalt, emotsiooni vabalt täiesti. Nii et tuleb siis miinus 15 korda 4 astmes x on miinus 256. Mõlemad pooled jagame miinus 15 ja saame 4 astmes x on 256 15. Peaks nii olema, jah? Ja nüüd on jälle see juhtum, kus te lahendate nüüd logaritmise teed. Nii. Tehke nüüd ära, ma annan teile minuta aega, tehke ära. Leidke see vastule lahend siis täpsusega seal, no, neligi kaudu lahend, 4 kohta peale koma. No nii, siin vahepeal parandasime ära ühe kirja vea, et siin oli kirjas 16, eks ole, aga pidi olema siis 15, jah.
Ja loomulikult, eks ole, siin siis tuleb ka 15 ja siia ka, nii et kui me selle nüüd välja arvutame, siis tuleb 2,0466, ja? No ligi kaudu. Nii et 0,4655 ja nii edasi. Ja nüüd paneme selle arvu sinna siis astendas, vaatame. Meil tuleb siis 4 tuleb astmesse, kui me nüüd selles 2,04 lahutame 2 ära, jääb alles 0,0466 ja lahutame ära 4 astmes 2,0466. Ja see tuleb miinus 16,001, no ja sellega klapib küll. Nii et näete, selline lugu, ja. Nüüd järgmine eksponent võrrandi tüüp, mida me peame kindlasti oskama lahendada, on siis selline, kus on sees ruutvõrrand. Või tähendab õigemini, ta on ruutvõrrandi kujul. No, võtame hästi lihtsa. 2 astmes 2x. Miinus 3 korda 2 astmes x, miinus 4 ja see kõik võrdub nulliga. Vaat selline eksponent võrrand, eks ole, see on täiesti tüüp ülesanne. Seda lahendatakse ruutvõrrandi abil. Te näete, et see, kui te peale vaatate juba, te näete, et siin paistab niimoodi ruutvõrrandi suured kõrvad paistavad kaugele ja 2 astmes x-i tähistame mingit tähega, tähistame m-iga. Järelikult tuleb meil siis võrrand m-i ruut, lahutada 3 m-i, lahutada 4 on 0. Nii. Ja nüüd lahendate ära. Ruut võrrand m, 1 ja 2 võrdub. No pool siit 1,5 plus miinus ruut juur. 1,5 läheb ruutu, 2,25, 4 liidame juurde, 1,5 plus miinus 6,25 ruut juur on 2,5. Ja siit saame, et M1 liidate kokku, saate 4 ja lahutate, saate miinus 1. Nii, ja nüüd tuleb see tagasi asendus, ja? Eks ole? Kuna meil 2 astmes x võrdub m-i, kes me lahendame 2 väikest võrrandit. 2 astmes x võrdub 4-ga. No pärast pingsat mõtlemist jõuvad järjelduselt, x on 2. Nii, teine. 2 astmes x on miinus 1. Te teate, et sa oled ühegi positiivse arvu, ükski aste negatiivne arv olla ei saa. Negatiivne tulemus on välistatud, järelikult selle lahend puudub. Nii, ei ole lahendit. Vastus x võrdub 2-ga. Nii, vastus x on siin 2 ja rohkem pole siin midagi teha. Nüüd võtate selle 2 ja teete siin kontrolli kiiresti ära. Aga ma ei hakka praegu siin aega raiskama, et iga üks, kes tahab, kontrollib ära ja kui ei taha, siis kontrollib. Aga eksamitöös ma kindlasti soovitan seda teha lihtsalt, et see on jälle selleks, et võimalike selliseid mitte oskamisest, vaid lihtsalt kirjutad kogemata valesti, vale paned vale arvu. Et siis sa välistad sellised totakad vead lihtsalt või leiad end üles vähemalt. Nüüd. Ma võtan nüüd ühe ülesande siit eksami raamatust, et mis on ka siis enam vähem selline ruutvõrrandi abil lahenduv ülesanne, ainult et ta läheb välja natuke teistmoodi. Nii, ja see on siis selline. See on 4 astmes x, lahutada 5 korda, 2 astmes x ja plus 4 võrdub 0. Aga vaadake, näete. Teil on 4 astmes x ja 2 astmes x. Ja te kohe ju näete, et 4 astmes x ei ole mitte midagi muud kui 2 astmes x sulgudes ja ruudus. No võin selle teistmoodi ka kirjutada. Ainu kirjutada 4 astmes x on näete
kahe ruut astmes X. Aga astmed astendamisele, astendamise astme näitajad korrutatakse, see on 2 astmes 2 X. Ja ma võin selle ju kirjutada, et see on 2 astmes X olgudes ja ruudus. Nii et saate aru, et siin võib ümber kirjutada, noh, täpselt nii nagu soovite. Aga kui te panete kirja selle viimase asja siia, 4 astmes X asemele, siis tuleb 2 astmes X sulgudes ja ruudus, lahutada 5 korda 2 astmes X ja liita 4 on 0. Ja nüüd selle 2 astmes X-i täistame T-ga näiteks või M-iga. Nii, lahendage nüüd ära. Tuleb M-i ruut, lahutada 5 M-i ja pluss 4 võrdub 0-iga. Nii, lahendage ära, vaadake, mis te M-i väärtused saate. No, peaks tulema 1 ja 4. On vaadu. Ruutvõrrandi lahendamine ei võta kuu aega, selles aga kiiremini hakkama. M1 on 4 ja M2 on 1. Ja nüüd väete, teeme selle tagasiasenduse. Esiteks, 2 astmes X on võrdne 4-ga. X-i väärtus on 2. Teiseks, 2 astmes X on võrdne 1. Ja see oli nüüd see lugu, mida me rääkisime täna siin on päris alguses. Kui mingi positiivse arvu aste on 1, siis astendaja on ilmselt 0. See on vale. Iga arv astmes 0 võrdub 1. No välistame seal selle variandi, et 0 astmes 0, sest see on selline natuke keerulisem lugu. Ja hakkasin seda arutama. Nii et järelikult X-i väärtus on 0. Ja? Ja vastus. Saame 2 lahendit. No, X1 võrdub siis 2-ga ja teine lahend on võrdne siis 0-iga. Ja tuleb 2 lahendit. Ja kui te tahate kontrollida, siis kontrollige, tehke seda. Nüüd kestab natuke ägedamaid võrrandeid lahendada. Vaadata siis lehekülg 95. On täiesti olemas, ülesanne 30. Ja seal on ka ülesanne 31 ja no 32 on muidugi super äge ülesanne. Et need, kes tahavad saada korralike punkte, see 32 märki ära on sellega. See on selline hea ülesanne, seda ma olen mitmel pool lasknud lahendada ja ega ma pole ühtegi viisakat lahendust näinud. Et nii. Ja loomulikult ülesanne 35. Ülesanne 35 on juba lehekülg 96 siis, ja? Ei, 95 ikka. Ülesanne 35, ja? No see on hästi lihtne, aga läbi kirjutamiseks ja läbi harjutamiseks. Ja nüüd ma otsin teile kiiresti siit ka mõned riigeksam ülesanded, mis on olnud. Noh, nad ei ole küll väga sellised, ega nad iga aasta ei ole. Aga kui nad on, siis nad on muidugi. Ja tehke lahti lehekülg 39 eksami vihikust ja vaadake ülesanded 7. Selle logaritmi võrrandi me lahendasime seal eile ära. Aga nüüd võtame siis selle eksponendi ka. Nii, ja paneme kirja siis. 2 kolmandiku astmes X korda 2 1 neljandik. Astmes X lahutada 1. Ja see kõik on võrdne 1,5-ga. No nii. Üks selline vastik sega arv ka veel seal sees. Ja selline korrutis, jah. Lehekülg 39, ütlesin. 9 on viimane number.
Ülesanne 7, teine alaülesanne. No selle kahe kolmandiku, selle esimese liikmega pole nagu eriti midagi tarka peale hakata. Ja? Las ta olla. Me peame üritaks selle tagumise osaga siin midagi nüüd ära klaarida. Ja paneme kirja 2 kolmandiku astmes x. Kõigepealt nüüd see 2 1 neljandik. See on 9 neljandiku. On nii. Eks ole? Astmes x lahutada 1. Ja no 1,5 me näeme ära, et see on 3 kahendiku. Ma isegi kirjutan siia pärast. Või siis hakkan midagi siin nuputama, et mis ta on. 3 kahendiku. Aha. Vaadake nüüd, kas see midagi hakkab silma. 2 kolmandiku. Siis paremal pool on 3 kahendiku. Ja seal keskel on 9 neljandiku. Need on kõik kuidagi omavahel seotud. Ja? Kuidas on seotud 2 kolmandiku ja 9 neljandiku? No ega veel ei olegi, aga vaadake. Kas keegi pakub mulle välja oma idee, mida ta teha tahaksin? Selle keskmise liikmega siin. Mul oleks ju jube hea, kui mul oleks mitte 9 neljandiku. Aga mul oleks 4 üheksandiku. Ja veel parem on isegi mitte 4 üheksandiku, vaid 4 üheksandiku asemel oleks 2 kolmandiku ja ruudud. Ja? On ju nii. Siis on mul ju vasakul pool 2 kolmandiku ja 2 kolmandiku ruud. Ja siis ma selle paremal pool oleva murru võin ka ju kummuli pöörata. Kirjutan ta 2 kolmandiku sulgudes astmes miinused. Siin nagu midagi väga hullu ei olnud. Ja? Nii, paneme siis kirja, vaatame. Jätame selle 2 kolmandiku astmes x nii nagu on. Korda. Keeran selle murru teistpidi. Ma teen nüüd ühe liigutuse korraga. Nüüd läheb 4 üles. Ja? 4 läheb murru jõne peale. 4 üheksandiku. Aga saate aru, et siis astunäitaja märk muutub vastupidiseks. 1 lahutada x. Ja see on, las ta olla palun kahendiku praegu. 4 üheksandiku asemele. Võtame ju 2 kolmandiku ruutus. Meil on nii selge vihje olemas. Saate aru, et see ka lausa röögib seal. Et kui me seda ei kasuta, siis me peame olema pimedate kurdi. Nii. 2 kolmandiku astmes x korda. 2 kolmandiku läheb ruutu. Ja siis on veel täiendavalt juures see 1 lahutada x. Nii. Ja see on nüüd, ma kirjutan selle, kirjutan juba ära nüüd, et see on 2 kolmandiku astmes miinus 1. Ja nüüd. No. Teeme veel oma elu natukene lillemaks. Ja? Kuigi see on tarbetu ümber kirjutamine, aga olgu peale. 2 kolmandiku astmes x korda. 2 kolmandiku astmes. Ja nüüd pange tähele, siit tuleb ju 2 lahutada 2x. Ja? Ja see on 2 kolmandiku astmes miinus 1. Nii. Nüüd oleme kõik selle musta töö ära teinud. Vasakul pool on astmete korrutamine. Astme alus on sama. 2 kolmandiku. Astmete korrutamisel astme näitajad liidetakse. Panen selle valemi. A astmes M korda A astmes N on A astmes M liita N. Astmete korrutamisel astme näitajad liidame ja näete. Järelikult meil tuleb 2 kolmandiku astmes x liita 2 miinus 2 x. Ja see on 2 kolmandiku
astmes miinus üks. Ja nüüd astme alused on võrdsed, järelikult astendajad peavad olema ka võrdsed. Siin muud varianti enam ei ole. Nii et te näete, et need arvud on ju võrdsed. Järelikult astendajad on võrdsed. Ja kirjutame siis. Siia tuleb kaks ja valles, x-ist kaks x-i maha võtta ära on x, aga miinusega nii, et kaks lahutada x, ma kirjutan üles nüüd. Kaks lahutada x on võrdne miinus ühega. Viin selle kahe teisele poole. Miinus x on miinus üks miinus kaks, ja on nii. Eks on x-i väärtuseks kolme. Ja nüüd on siis see koht, kus ma pean hakkama tegema kontrolli. Ja laseme selle kalkulaatorist läbi lihtsalt, ega me siin midagi muud targemat tegema ei hakka. Nii, kontroll. Teeme kalkulaatori ka ära selle sellepärast, et ega siin. Noh, kui ülesandes ei ole siin pole öeldud ka, et seda kirjalik kontrolli peaks tegema, aga kalkulaatoriga arvutame ära. Nii, ja ma võtan nüüd siis. Võtan kahe, kaks ja kan kolmega, võtan kuupi, ma hakkasin pikalt kirjalikult arvutama. Korrutan, nüüd panen siis selle 2, 1 neljandik, ehk siis 9 neljandiku. Ja? Nii, 9 ja kan neljaga sulgudes astmesse 2 ja võtan ruutu. Nii, ja võrdub. Ja kalkulaator näitab 1, 1 kahendik ehk 1,5. Järelikult sobib, et meil ei õnnestunud midagi käkki siin kokku keerata ja midagi valesti arvutada. No see valesti arvutamine ei tule mitte sellepärast alati, et ei oska arvutada, vaid kusagil lihtsalt kirjutad mõne numbri valesti. Ja sellepärast see kontrolli tegemine, kuigi ta ei ole siin obligatoorne, eks ole, on igal juhul, mina ütlen, et on soovituslik, et see lugu on selline, eks oled kaotad minuti, aga avastad mingisuguse sellise lollaka arvutusvea näiteks, no, mida nagu pärast kahetsed kuu aega, eks ole, no, et oleks võinud ju kontrollida. Aga kui kontrolli ei tee, siis on pole kahetseda mille midagi. Nii, võtame veel ühe riigeksem ülesande, see on ülesande 30 või lehekülg 30 ja ülesande 2. See on viie punkt ülesanne, mis tähendab seda, et kogu selle värgi peale üle viie minuti minna ei tohi. Aga mina seda nüüd ei lahenda, te lahendate ise ära. Ja mõtlen, et see võtab aega täpselt nii palju, et viiest minutist jääb teile veel kolm üle. Võt nii, selline lugu. Ja nüüd lahendage ära, siis vaatame. No nii, hakkame vaatama. Korrutis. Korrutise nulliga võrdumise tingimus või kahe arvu korrutis on null, siis see leiab aset parajasti siis, kui kas esimene tegur on null või siis teine tegur on null. Ja? No esimene variant on see, et kaks astmes x võrdub nulliga, aga see on võimatu. Positiivse arvu üks kast ei ole null, järelikult siin lahendit ei ole. Nii et lahendit ei saa siit. Teine võimalus on see, et see sulusisu on 0. 2 astmes x plus 1. Lahutada 5 korda 2 astmes x. Plus 96 on 0. Nii, kuna siin astendajas on summa, siis teil läheb korrutiseks. Tuleb 2 korda 2 astmes x lahutada. 5 korda 2 astmes x ja see on miinus 96. Ja? No nüüd loeme need õunad kokku jälle. Kaks õuna meil on ja 5 lahutame ära. Kahest õunast 5 õuna ära võtta alles, et miinus 3 õuna. Nii et miinus 3 korda 2 astmes x on miinus 96. Mõlemad pooled jagame miinus kolmega ja saame
kaks astmes X on 32. Aga 32 on kaks astmes 5. Järelikult saime siit, et X on võrdne 5-ga või siis X on 5. Kuidas soovite öelda, aga eesti keeles on kaasa ütlev käänne ka olemas. Ja? Nii et siis saame selle kasutada. X on 5 ja nüüd kontrollime kähku ära. Kaks astmes 5 on sulu ees. See ei muuda meil midagi. Lasta olla. Elab oma elu rahulikult seal kuni kõrge vanaduseni. Aga vaatame, mis sul kuidas ees juhtub. Paneme X asemele siis 5, pole 2 astmes 6 ja see on 64. Ja? Nii suure arve peab isegi ka teiskonnas õppinud teadma. See ei olegi nii väga suur. 5 korda. 2 astmes 5 on 32 ja liidad 96 juurde. Ja oma suureks rõõmuks näete, et kalkulaator näitab tulemuseks nulli. Nii, järelikult kokku see korrutis läheb nulliks, sest see tulu sisu on null. Vastus on, X on võrdne 5-ga. No vaat sellised võrrandid seal olid ja aga ma ühe üles on ütlen teile veel, et see on nüüd natukene siin selline ägedam, aga sellega tegeleg ise siis järgmises konsultatsioonis siis küsige, kui teil on tarvis, et kui te selle asjaga ei saanud hakkama, see on lehekülg 34. Lehekülg 34 ja ülesande number on 6. See on nüüd funktsioonidega seotud ülesanne. Nii et selle ma jätan teil siis teha niimoodi endale, et siis nuputate, vaatate, midagi väga hullu seal ei ole ja kui, ma ütlen veelkord, kui hakkama ei saa, et siis teete selle, koostate siis küsimused ja siis esitate, aga vaatame ära selle ülesande esimese punkti, nii et nii palju me ikkagi teeme. Paneme selle ülesande esimese punkti siia nüüd kirja ilusasti, et teil on antud funktsioonid. Fx on, näete, 2 astmes x lahutada 4 ja gx on 2 astmes x lahutada 1. Et keegi siin sassi aja, vaadake, et ma korra kirjutan, aga kustutan kähku maha. 2 astmes x miinus 4 ja 2 astmes x lahutada 4. Need ei ole samad asjad, eks ole. Keegi siin mõnikord võiks tekida siit niimoodi selline kahtlane tunne, et äkki on samad asjad. Nagu. Et toon selle 4 sealt ära. Et see, noh, sellist asja ei ole. Te saate alati arvudega kontrollida, kui te kahtlete. Pistke x asemele mingi mõistlik arv. Pange näiteks 5, jah? Kontrollige ära, kas osake parem pool klapivad. Kui klapivad, on kõik okei. Okay. No, ei pruugi olla, aga võib olla, jah? Aga kui ei klapi, no siis on selge see, et siis on mingi mädamuna teema, et mõte läks asja. Nii, ja te peate lahendama võrrand, fx võrdub gx-iga. Ehk 2 astmes x lahutada 4 on 2 astmes x miinus 1. No näete, selline lihtne eksponent võrrand. Paremal pool on astendas vahe. No siis paneme kirja. 2 astmes x miinus 4 on 2 astmes x jagatud 2-ga. Mõlemad pooled korrutame 2-ga. Saame paremalt poolt 2-st lahti ja tuleb 2 korda 2 astmes x lahutada. 4 korda 2 on 8. Siin 2-ed taanduvad. Nii, nüüd 2 astmes x-i toome paremalt vasakule ja 8 viime paremale. Ja? Mis tuleb? 2 korda 2 astmes x lahutada 2 astmes x on 8.
No ja nüüd see kõige raskem koht selles ülesandes. Kahest õunast tuleb üks õun ära võtta. Näete, teil on kaks astmes X-isid, kaks tükki siin ja siin on üks. Kahest õunast lahutan ühe õuna ja jääb alles üks õun. Ja. Kaks astmes X. Siin on kaheksa. Loomulikult panete peast, et X on kolm. Et ei hakka siin enam mitte pikalt jaurama. Ja loomulikult, noh, mõningates sellistes pseudo väljaannetes tehakse mõnikord ka niimoodi, et võetakse siit see kaks, siis kaks astmes X sulgud ette, sulgudesse kirjutatakse suure avastusena, et sinna tuleb siis kaks lahutada üks. No, me saame neid asju peast teha, eks ole. Kui keegi tahab ilmselt niimoodi teha, siis võib teha, aga see näeb välja nii kole, et see on täpselt nii nagu, noh, ei hakka ütlema. Nii, X on kolm, ja? Ja nüüd kontrollime ära. Kahe kuup on kaheksa, kaheksa minus neli on neli. Ja? Funktsiooni väärtus siit tuleb neli. Kolm minus üks on kaks, tuleb ka neli. Ja klapid, näete. Juhul kui X on kolm, on enda funktsioonide väärtus võrdselt neljaga. Nii. Vot nüüd graafikud, kas te võtate nüüd GeoGebra appi ja selle abil vaatate üle. Aga te peate teadma selleks, et graafikud joonestada. Teil tuleb teha üks tabel ja kui teil on eksponentfunktsioon, ma selle näitan teile siin ära, siis on teil teada värk, et eksponendi väärtused on ainult positiivsed arv. Et jumala ees, kui te telestiku teete, et siis te hakka seda kolmandat ja neljandat veerandit sinna tegemas, et sinna see graafik niikuinii ei lähe. Välja arvatud need juhtumid, eks ole, on siin võib juhtuda, sest vaadake kaks astmes X-ist me lahutame neli ära. Nii, et siis võib, no saate aru, et kui te seda nüüd vaatate, siis see graafik võib natukene tulla aga alla poole. Nüüd see Y telg on vähe kõver, aga see on selline meie telg last alla. Nii, et võtate kaks astmes X-ist, näete kaks astmes X lahutada neli. Ja kui teil Y võrdub sellise asjaga, siis annate siin X-ele mingisugused väärtusi, võtate noh, miinus kolmest näiteks, ma ei tea milleni, neljani või midagi või viieni või kuueni. Ja arvutate välja, saate tabeli, märgite ära, saate terve joru punkte, aga eksponendi enda graafik, seda te peate teadma, et kui Y on A astmes X, ja kui see A on positiivne arv, no niikuinii on positiivne, ja negatiivne olla ei saa, null ka mitte. Et kui A on ühes suurem, siis see graafik näeb välja selline, ta tuleb siit punktist X on 0 ja Y on 1 läbi. Ja kui A jääb 0 ja 1 vahel, siis see graafik tuleb teistpidi. Ta tuleb ikka siit läbi. Ainult, et siis ta tuleb siit. No, ja läheneb kogaks selle X teljele ja vaadake, kui see A on nüüd 0 ja 1 vahel. No, kujutage ette, te võtate 0,5 astmest 1000. No, proovige kalkulaatori peal, vaadake, mis annab. Ma pean ütlema, et ei kalkulaator valetab, ja? Minu oma ka. Ta annab väärtuseks 0. No loomulikult ei ole null, nii et kalkulaatori võite siis, mis tähendab, mitte tuhandes suurem, vaid vabandust, nullis suurem, jah. Nii, et ta ei ole null, aga kalkulaator annab nulli sellepärast, et see resultaat on sedavõrd väike, et kui kalkulaator ümardab, ta tuleb 10, no saate aru, see tuleb 1 jagatud 2 astmes 1000. Ja kui te prooviks nüüd kaks astmes 1000 arvutada, vaadake, mis siis arvut ütleb. Siis ta annab teile ka toreda tulemuse. Nii, ta annab teile vea teate. Ja? See tähendab seda, et meie kalkulaator on sedavõrd väheste võimetega, ta ei suuda isegi sellist astet välja arvutada. Kaks astmes 1000, no mis see siis on, eks ole? No, mõne natuke võimsema asjaga saab selle vastuse kätte, aga see on sedavõrd suur arv, et see on pirakas arv, jah? Nii. Ja kui me ühe jagame hirmsalt suure arvuga, siis me saame tulemuseks
hästi väikese tulemuse, aga see on seda võrd väike tulemus, et kalkulaator läheb selle praktiselt nulliks, kuigi ta nulli ei ole. Nii et, aga seda me peame teadma. Noh, teete need arvutused seal ära ilusasti, saate selle graafiku kätte ja siis see punkt ka. Nii et selle arvutate välja. Aga nagu ma ütlesin, eks ole, et seal üks üles on, ma sellel antsin viite ka, on veel, mida tasub vaadata, aga põhiasjad üle vaadata. Ega eksam üles on, seal ei ole midagi nüüd sellist, et noh, millega pannakse maakera teistpidi pöörlema lihtsalt mingisugune selline ülesanne, millega kontrollitakse seda, et kas te teate tehteid astmetega ja kas te oskate selline 10 piires veatult arvutada. No, kui see asja nagu paigas, siis on kõik okei. Ja tega mul siin midagi rohkem tõesti lisada ei ole, nii et sellega ma nagu sellele teemale tõmbaks hetkel vähemalt joone alla.